Me llamo Manuel Soriano, soy ingeniero ambiental y trabajo en minería. Cuando mis amigos me preguntan ¿qué hago en una minera?, yo respondo que creo vida. Este bosque, en el desierto de Guarmey, es un ejemplo. La minera trae su mineral de la sierra a la costa en una tubería con agua. Esa agua la tratamos y la dejamos tan limpia que con ella creamos este bosque. Donde había un desierto, ahora hay acacias, algarrobos, granadas. Esto es fruto de la minería. La minería que tú quieres sí existe entre nosotros. Cada vez hay más ejemplos de que la minería y el agro sí pueden vivir juntos. Sociedad Nacional de Minería, Petróleo y Energía.